بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليقرأ لنا شيخنا هذا الكتاب المبارك وعلى الباب الذي وقفنا عليه، ثم نواصل بإذن المولى جل في علاه. نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الكبيرة 22: الغلول من الغنيمة، وهي من بيت المال ومن الزكاة. قال الله تعالى: إن الله لا يحب الخائنين. وقال الله تعالى: وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فذكر الغلول فعظمه وعظم أمره، ثم قال: لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته بعير له رقاع، يقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك من الله شيئا، قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته فرس له حمحمة، فيقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك من الله شيئا، قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته شاة لها ذراع، يقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك من الله شيئا، قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته نفس لها صياح، فيقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك من الله شيئا، قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته رقاع تخفق، فيقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك من الله شيئا، قد أبلغتك. لا ألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته صوم، فيقول: يا رسول الله أغثني، فأقول: لا أملك لك من الله شيئا، قد أبلغتك. أخرج هذا الحديث إمام مسلم. قوله على رقبته رقاع تخفق، أي ثياب وخماس. قوله على رقبته صومة، أي ذهب أو فضة. فمن أخذ شيئا من هذه الأموال المذكورة من الغنيمة قبل أن تقسم بين الغانمين، أو من بيت المال بغير إذن الإمام، أو من الزكاة التي تجمع للفقراء، جاء يوم القيامة حامله على رقبته، كما ذكر الله تعالى في القرآن الكريم: ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: أدوا الخيط والمخيط وإياكم والغلول، فإنه عار على أهله يوم القيامة. نعم. كبيرة 22: الغلول من الغنيمة، وهي من بيت المال ومن الزكاة. إمام الذهبي رحمه الله تعالى ale ben kõta tõnd vẽenem yaa tõnd lislaam zãma yaa zũnug bɛda Wẽnnaam dĩinã sẽn harme lislaam sẽn pa tog n zĩnde zugu a vɩɩmã pʋg laylay. Bala sã n yik Wẽnnaam ne zũnug bɛda n pa tuubi, Wẽnnaam na n sɩbglem la a sãn tuub n zoe n zãag zũnug bɛda, ãdem-bi yaa tudgda, ãdem-bi yaa salgda, la Wẽnnaam yaafda lame. Rɩl zũnug bɛdame. Mora nidga pãnga n sõdem wa tog n ta 13 soaba. Rel 13 soaba, al-ghululu, yaa zãmbɔ n dɩkɛ. Wal-ghulul, zãmb kãngã modɛl la min as-sariqa, yaa wagd n modɛlle, min al-ghanima, n yi lislaamba arzɛk pʋga. B sed al-ghanima, kifr namba ra takda lislaamba n zabd ne lislaamba, tɩ b sã n paam lislaamba arzɛka, b wʋkda a fãa n kuli n pʋɩ taaba. Yaa wãnda n kɩt tɩ Wẽnnaam dĩinã me segsɛ tɩ b sã n wa na n zab ne lislaamba, tɩ lislaamba tõogba, bãmb me wʋkda b arzɛkã n pʋyɛ taaba. Rel arzɛg kãngã, neb nins liimoong sẽn da pa waoogɛ, b zuudame n tog ne n maan tɩ yaa bãmb meng rẽ ka y pa wo zab laagẽ wã la paam ye. Rel yaa arzɛk ning sẽn na n yãkbe a ne solgre la zãmb yãkrɛ la b boond tɩ algulul. Yaa rẽnda n kɩtɛ t'a Imamu Zahabi rahimahullahu taala t'a yeel tɩ zãmb kãngã min beitil mal, a tõn yɛ lislaamba arzɛk pʋga. Baitul maala, lislaangã sẽn wa n gouvernde a zamaana, a ra maana arzɛka n welg toore, tɩ ya wala yẽme sẽn paamdɛ kharaj namba, jizya namba, nebã sẽn yaood fadga la zẽng sẽn pa rẽ n ya komer-sãambã sẽn mi yaooda la b tʋmdẽ wã, tɩ b rɩkd fãa n ningd lislaangã koglg pʋga, lislaangã kees pʋga, tɩ yaa sẽn na n lebg n gese n dok lislaangã zu-loɛɛga la lislaambã zu-loɛɛga. Rɩl arzɛg kãngã pʋga, bũmb yãkrɛ boondame tɩ algulul, yaa zãmbɔ arzɛg kãngã me pʋga. Leb n yaa woto, wa min zaka, zaka me la yãmb mi tɩ tarda a tõn yãka zaka n kõ neba tɩ b tog n taas zaka b rẽmba, walma b tog n deeg zaka neb nengẽ n wa ne. Ya woto sẽn da goma, lislaangã sẽn wa n so a zãabã n zãadã la a gouvernde zãma wã, tɩ a yẽ yiisd bʋʋda la a tʋmdẽ wã, a ra tigimda zaka zĩiga yembre, a ra yiisda neba tɩ b togd n talld zakã n wat ne. Bal basem yam beeme, yaa lislaangã me n leb n so taoora. Rɩ neb nins sẽn na n tog n deega b zakã n wa wã, sẽn tʋm n bãmba wã, b pa na n pʋg n kõnt nebã arzɛgs ye. A zagl sẽn tarã yaa 300, a zagl sẽn tarã yaa 1 million, b pa na n pʋg n ges rẽ ye. El yaa foo ned ning sẽn na n tog n deeg zakã, yaa foo la basem yam soabã. Dɩl fo sẽn deega sõor ning n watẽ wã, fo sã n yãk baa yaa bilfu a ne zãmb sore, yẽ la b boond tɩ algulul, yaa wagdem sẽn yaa lislaambã fãa arzɛk pʋgẽ wagdem t'a yaa kabɩɩra. Leb n yaa woto, tɩ b sã n na n yiis fo tɩ fo tog n kõ zaka yaa, neda yãka a zaka n kõ fo ligdã tɩ fo tog n kɩsɛ. Rɩl fo n na n tog n kõ ned ning t'a reega n tog n yɩɩda, nina pa na n kõ fo adresse tɩ f tɩ kõ neda t'a lebg n baoolem ye. A kõ f lame a ne basem yam tɩ fo tog n taasa soaba. El yẽ me sẽn zĩ wã, fo pa tõnd tog n kõ t'a bas n sokd fo tɩ neda ligd zug yaa wãne, a yẽ me na n deega n bale. Wakat kãngã fo yaa basem yam soab ne arzɛkã, tɩ fo sã n yãk bũmb be, yẽ la boond tɩ algulul. Hal n wa tog n tãagɛ lislaambã arzɛgsɛ sẽn yabã fãa sẽn naag n tigim taaba, yaa lislaangã yʋʋr yĩnga, yaa dĩinã yʋʋr yĩnga, tɩ b rat n na n tʋma n dok dĩinã zu-loɛɛga, la b rat n tʋma ne dĩinã tʋʋma. Hal n wa tog n tãagɛ baa misa wã pʋga, b sẽn maan fɩ sabilillah, n maan koglg nambã n ningd ligda wãnda fãa gilli, a boondame tɩ lislaambã arzɛka. Baa tɩ wa yãka neba tɩ b zãada la b kogenda a ra menema, yẽ yaa arzɛk buudã fãa la woto. La a yaa arzɛk tɩ sɩd n sɩdma, a yaa lislaambã fãa gill kɛpɩ rẽnde, t'a a zãabã sɩd yaa basem yam rẽmb n tog n zãag. A pa tog n ningi ned sẽn yaa sik soab nugẽ, a pa tog n ningi ned sẽn yaa zãmb soab nugẽ. Bala yaa lislaambã arzɛka, ned ning sẽn zãadã wã. Yẽ sã n dɩ ka la Wẽnnaam na n soka a rengd n soka neb nins n ninga a yẽ nugẽ wã la b rebeng n pa bao n bãngẽ ne ya basem yam soaba walma a pa basem yam soabã. La sã n ya basem yam yell mosã, yãmb me tall basem yam ne soabã nik n kõ t'a tog n zãmbe wãnkat kãngã yãmb tʋma y tʋʋma lebgã yẽ yembre la Wẽnnaam na n sokɛ leb yã yẽ yembre la Wẽnnaam na n sɩbge. Arzɛka yell sẽn yaa yel bedre lislaangã dĩin pʋgẽ kɩtame tɩ lislaangã me a pa basa ne nin-yɛng ye. Lislaangã pa rɩk arzɛkã n bas ne nin-yɛng ye. Bale arzɛka yelle a sã n yaglg ne ned a yembre nebã b tõnd tara basem yam ne la bãmb pa tõnd soog taab sũ ye. Sẽn wa n tog n paood to nina tõnd tẽ neemã bi-taagã tẽ wẽnga nina me a tõnd tʋlg n dogelga lame sẽn paa tʋʋma yaa wãnda n kɩt Wẽnnaam dĩinã pʋga wo lislaambã fãa gil kɛpɛ arzɛk yelle a pa tʋʋl n dɩkda n doglg ned a yembre. A rɩkda lame n doglg neb bʋgo basem yamã galb yĩnga la basem yamã paam pãng yĩnga la yãmb tẽ sõngã a na gale a ne yãmb ne taab sʋka. Rɩl misã wã pʋga b sẽn maande kɛɛs bõonegã maan fi sabilillah n deegd ligd nambã yẽ fãa boondame tɩ lislaangã ligdi. Fo sã n yãk bũmb pʋgẽ be a ne zãmb sore b boonda yẽme tɩ algulul boonda yẽme tɩ yaa zãmbɔ lislaambã arzɛk pʋga. Rɩl yaa wãnda fãa la kabeera baa tɩ yaa lislaambã n zem taab n na n lob ligdi dat n na n me misri walma b lob ligdi dat n na n me karen-doogo walma b lob ligdi dat n maneg yell ninga yaa arzɛk n lebge lislaambã fãa arzɛka. A pa fo bĩngda arzɛka a pa ned ning sẽn yãka n lob ligdã yẽ yembre me arzɛke. Yela n lebg lislaambã fãa arzɛkã fo yãk bũmba pʋgẽ b boonda yẽ tɩ algulul yaa zãmbɔ sẽn yaa wagdem lislaambã fãa gil kɛpɛ arzɛkẽ. Rɩlli ned fãa la sẽn mi fo sẽn na n wẽg ãdem-biigã yembre laasra daara yaa zu-loɛɛgã yaa bedre pa gomd fo sẽn na n wa naag n wẽge lislaamdã zak fãa gilli. Bale wãnkat kãngã a pa le yaa ligd tɩ yaa sẽn lob ba rẽmb n so yaa ye. A yaa ligd n lebg lislaambã fãa ligdi pa le yaa sẽn lob ba rẽmb bal n so ye. Bale tʋʋmd ninga b na n tʋma yaa sẽn na n tʋm n kõ lislaangã fãa gilli zu-loɛɛg ning sẽn dat n dokã yaa sẽn dat n dok lislaangã fãa zu-loɛɛga. Dɩl fo sã n zãmb wakirã pʋgẽ fo zãmba lislaambã fãa gilli tɩ yaa zũnuub sẽn yaa zũnuub bedre tɩ Wẽnnaam harma alqur'ana pʋga la a leb n harma nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnnã pʋga. Rɩl yaa yẽ mosã la mora reng n na n wa ne aya rɛ n na n wilg t'a yaa zãmbo. Ned sẽn na n wa b na n maan fo basem yam ne arzɛka sẽn wa n yaa soaba tɩ fo tʋg n yãk bũmb pʋgẽ be fo lebga zãmb soaba. Zãmb me la d sẽn wʋm Wẽnnaam yet inna allaha la yuhibbu lkhainin. Wẽnnaam nonga ned sẽn yaa basem yam soaba, Wẽnnaam nonga ned sẽn yaa sɩd soaba, Wẽnnaam nonga ned sẽn yaa liimoong soaba, Wẽnnaam nonga ned sẽn yaa wẽn-zoata. La ãmba ned sẽn yaa zãmba yaa liimoongã wã wo, ned sẽn yaa zãmba a tʋʋm wã wo, ned sẽn yaa zãmba a basem yam wo, Wẽnnaam pa nonga soab ye. Bal zãmbɔ yaa muna n fɛgsa sɩfa la rẽ muna n fɛgsã neb nins liimoongã sẽn pa tabend ne Wẽnda bãmb sɩfa la zãmbɔ. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele في حديث أمنا عائشة: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. منافقا توم ببي tɩ ned sã n wa tʋmd tʋʋm kãensa wingda muna n fɛglem vũun sẽn be ne soaba. Ned sõsg fãa a sẽn yaa zɩl n be neda a sã n na n sõsɛ yaa zɩl n beed la a sõsda a leb n pa tar pʋleng sẽn pa yidgde a sã n dɩk ne foo ne pʋlenga a pa na n pidsa a na n yidga lame. Fo sã n leb n maana basem yam yaa ne fo gom-solgdga, fo sã n maana basem yam yaa ne fo arzɛka, fo sã n maana basem yam baa yẽ ne fo zak yelle la fo gũnug ne la a sẽn zãmbd fo. Nina beeme baa yaa goam la fo rɩk n bĩng ne zagla kelgem goam kãngã la sẽn wilgem yiib zĩiga yaa maam ne fo rẽndɛ a na n yiisa lame n pʋɩ ne nebã tɩ pa tagsg baoobɔ pa manegr baoobɔ yaa neda sẽn maan bĩng ne wã la a maana basem yam ne wã la a yɩ n yeebe. Leb n yaa woto. Baa yaa zak yelle, zu-loeeg n bɩ me zakẽ wã t'a rat n maan ne f shawara t'a yẽ me basem yam yelle muna n fegdmã tagmã sɛ a yitame n kaoosa ne zãma wã baa pa nan da leb n yaa woto yaa arzɛka yelle yẽ n tog n yɩɩda fo kõta la koabga f mikda 50 t'a tõe n wẽen ne wẽnde tɩ woto la f kõma baa n tog n yeel menga f sẽn kõm tɩ m dɛɛga to wã pa lebga goabga n pa lebga rɩtga wa hakada. Wẽnnaam na maana wãna nong nin-kãngã soaba a na maana wãna nong ned n yaa zãmba gomd pa bĩngda nengẽ arzɛk pa bĩngda nengẽ basem yam yell pa bɩ a nengẽ rɩllame t'a zãmba rɩl arzɛka me n yaa lislaambã arzɛkã fo zãmba beene yaa haram wo zãmb namba taaba sẽn yaa harama to-to la haram ka be n tʋg n ta ned ning sẽn na n zãmb wẽnde n bas liimoongã n belga menga walla zãmb wẽnd tẽn tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam n basa pʋgba n belga menga sẽn tʋg n pʋgd mosã yaa ãdem-biig n na n zãmba menga a ne baobla wã la hakɛ namba Wẽnnaam sẽn kõ wã yel Wẽnnaam pa nong zãmb ye leb n yaa woto mosã nabiyama alayhi salatu wasalam wankatã b wa n tʋg n zaba jihadi tɩ Wẽnnaam lok b arzɛka b jihaadi wa weoogo rɩlb sẽn wa n lebgdẽ wã b wa n gesame tɩ jihaadẽ wã b wa n paama sãnem sẽn ne wo nag zugu la b ba wa sãnemã n pa yã ye la sãn da yɛɛ ne yã tõe tɩ yaa nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n dɩk sãnemã tõnd yẽ ra yã la zabrã zĩiga la tõnd sẽn wa n pa nee mosã wã tõe tɩ yaa nabiyaamã n dɩka sallallahu alayhi wa sallam tɩ Wẽnnaam na n sik ayar yaa n yɛɛlba wama kana linabiyin an yagul pa sõmb ne nabiyaam lay t'a na n zãmbe arzɛk pʋgẽ ye nabiyaam sãn na n yãk bũmb me a pa solgd n yãke a yãkda vẽenega tɩ yãmb me sẽn dat n tʋma t'a leb wakat ninga a na n kõ yãmb vẽenem ne sẽn na n maanega solg n yãke tɩ y pa mi tẽere yẽ pa nabiyaam zʋgd la rẽnda ye nabiyaam fãa sẽn tʋg n yɩɩda tõnd nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam rɩl zãmbã a pa zʋgd sẽn yaa n pẽg wɛ a pa zʋgd sẽn yaa n waoogɛ n sek nabiyaam na n dɩka n maan zʋgd ye la Wẽnnaam yɛɛ ne yã la nabiyaam nambã a pa zãmbd ye la neb nins n wa n tʋg n zãmbd b tɩ pa nabiyaam namb me a bãng tɩ paama yelle wa man yaglul yati bima galla yawma alqiyama sẽn wa n zãmba lislaambã arzɛkẽ a na n waala ne sɩbgr sore laasra daare a na n wa ne sẽn zãmbã sɩbgr sore la musib sore laasra daare rɩla aya ra yaa vẽenega n wilgd tɩ zãmbɔ ganima arzɛkẽ lislaambã arzɛkẽ zaka arzɛkẽ a yaa bũmb sẽn yaa haram rɩla sẽn yaa harama yĩnga la sãn kɩt b baoonda tɩ yaa kabɩɩra a yaa zũnuub bedre n tõg n halak ãdem-biigã dũni n tõg n halak ãdem-biigã laasra yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ hadiis n wa n tabende sahih muslima pʋga yaa Abu Hurairat hadisã tɩ wẽnd tẽn tʋʋmã sallallahu alayhi wa sallam قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فذكر الغلول فعظمه وعظم أمره ثم قال نبي يكا بام نيغ داري نمان بام وازو تنان تيغيا زامبا يلي زامبلا نيغا يا ارزق سا بʋgẽ wã nebã basem yama b n bas yam ne fo n dɩk arzɛka meng n kõ fo tɩ fo zãmbe walma arzɛka bɩ ned a to nugẽ tɩ fo sɩlme n ges fo n na n dɩk plan ninga n tog n wõrga ned bãngame ned pa bãngẽ nabiyaamã goamã a yelle n zɩsga yella a zɩsga zãmbã a zɩsga zãmbã zãmbã sẽn yaa wẽnga la a leb n yee zɩsgɛ yell ning sẽn be zãmbã pʋga bala fo sẽn deng n zãmbã wẽnd nengẽ fo lebga nin-yaalga bal lebga a sɩbgrã la a kolld ne fo ya woto yaa tɩ lislaambã a pa na n le maan basem yam ne f ye tɩ Wẽnnaam sã n wa maan tɩ b bãngẽ b kõn maan basem yam ne fo sãn leb n gomd basem yam yelle b kõn kelge b le pa rata tɩ fo naag b tʋʋm tɩls pʋga fo zãmba sabab mosã ya rẽnda n kɩt mosã tɩ nabiyaamã sẽn tẽeg nebã sallallahu alayhi wa sallam tɩ zãmba yaa yel-bedre n yaa arzɛka zãmbã la a leb n yaa zu-loɛɛga n takd musɩɩb n kõt ãdem-biiga nabiyaam na n maan nebã waazu a yeelbame yaa la ulfayanna aw la alfayna. أحد يجيء يوم القيامة على رقبته بعير له رغاء يقول يا رسول الله أغثني. نبياما ما نبا وازو يا ada lahara ya giling dare, lahara ya giling dare, aya bawo taab daare, aya ned fãa sẽn dat n yɛka to a na tõog n paam n põsg yẽ daare. La n pa rat n gilg n tʋg n yek ned baa yembre, ned sẽn da yɩ wẽgd ãndũni t'a wẽg ãdem-biisã yʋgmã, t'a maan kaalem tɩ Wẽnnaam wʋk yʋgmã n doglga yublã, t'a zõosd ne n kẽnd la a yãbda woo yʋgemda sẽn be dũni yãbda to-to, t'a gilg n yek nabiyaam yet fo wẽn tẽn tʋʋma sõngma n pa rat n yɛka soabdɛ. Bala m sã n yek ned woto buudo m na yɛɛla yaa ad n pa so baa faay Wẽnnaam nengẽ n na n kõ f rũndã, la m da taa sõm tɩ f ket n be dũni, mam da vẽnega fame tɩ f ket n be dũni, tɩ fo sẽn ne yʋgmã a yaa arzɛka, fo sã n zãmba pʋgẽ ya nebã yãk zaka tɩ fo zãmbe, ya ba paama ganima tɩ fo zãmbe, ya lislaambã n tigim taab n da tɩ fo zãmbe, bãng tɩ laasr daare Wẽnnaam na n maana lame t'a a zãmbs yuglã tɩ f zõneg ne tɩ reng n yaa sɩbgre tɩ f yuugd ne woto n kolld bugmã nango, la bãng tɩ mam kõn fãag f layla ye, bala m taas fa dũni tɩ f ra wa saag ye, fo n tõdgẽ fo n yã leb n yaa woto yaa tɩ ned ning me sẽn rẽs wa n tʋg n yaglg ne wed-mooga t'a zãmbe, leb n yaa zakã, bala zakã wed-moog ka be zake, wed-moosẽ ãdem-biis sãn tar wed-moosẽ a zak ka be kɔa, sãn pa wa n mikame t'a maana wed-moosã tɩ yaa sẽn na n tole, a tara wed-moosã n tond ne yẽ wakat kãngã a pa yãkd wed-moosã zaka la a yãkda a tolba arzɛk zaka, la wed-mooga n bõnga bãmba fãa pa tar zake, la neda sã n dɩk b n na n tol ne n paamd arzɛkã mosã yaa arzɛkẽ wã la a kõntda n yiisd rʋʋd tɩjaara arzɛkã yẽnda zak la a yãkd kɔa, la fo sã n fẽnt wed-mooga sẽn be ganima arzɛgs pʋga, walma fo fẽnta wed-mooga sẽn yaa lislaambã sẽn kot tɩ y zĩnda b tʋʋm sãnda yĩnga, walma yaa ned arzɛk pʋgẽ laasra daare Wẽnnaam na n kɩtame tɩ wed-moogã a zɩk n zao yugla, a na n zãmba a yugla t'a zõneg ne la a kũsd ne la a sesd ne tɩ ya sɩbgr Wẽnnaam sẽn na n sɩbga. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yã n pa rat n yek f dɛ tɩ f wa tẽeda tɩ maam n na n põsg fo tɩ tẽn-tʋʋma wa sõngma m kõn tol n sõng f layla ye, bala n pa so tɩlgd ba daare Wẽnnaam nengẽ n na n kõ fo f tʋʋm kãngã poorẽ ye, la m taas fa ãndũni me tɩ f ra wa saagɛ n naag yel-kãensã buud ne a taabe. Leb n yaa woto yaa tɩ ned ning sẽn wa n tʋg n zãmba pesgo, a tʋg n zãmba pesg koe, a sẽn zãmb piisã bɩ yaa pesgã a bãng tɩ pesgã na n zãmba la laasra, zomb kãngã a pa na n zãmba t'a le yaa dũni pesg wɛ, a na n zãmba la ne sɩbgr zombgre, a na n zãmba la ne weoogr zombgo, a na n zãmba la ne musɩɩb zombgo. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yet fo sã n zãmba ãndũni laasra mam pa rat n yek f ye tɩ f wa zĩig tɩ wẽn tẽn-tʋʋma wa sõngma n pa tar sõngr wẽnd nengẽ daar n na n kõ f ye, m taas fa ãndũni tɩ f zoe n zãage ãdem-biisã arzɛgse, zoe n zãag nebã piis wẽgbo, nebã bʋʋs wẽgbo, zoe n zãaga fãa gilli. Laasra daare ned ning sẽn wa n wa tɩ yaa yõore n tabenda yublã n wiisdẽ ne ãdem-biis wiisgã tɩ fo n yɩ sabab n yiisa zɩɩm, fo n yɩ sabab n wẽga, fo n yɩ sabab n yiisa yõore n daa n saag n yek maam laasr dɛ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yete fo wat n yeka maam tɩ nabiyaamã wa sõngma m yaoog n pa tar baa faay n yaa yolsg wɛɛng wẽnd nengẽ n na n kõs ba daare, bala m taas fa ãndũni ned ning n wa n yɛɛ sabab n wẽga ãdem-biiga n yiisa zɩɩmã, n yiisa yõorã, n wẽga arzɛkã, laasra na paam sɩbgrɛ, laasra na yik musɩɩba. La mam pa na n põsga wɛ, n pʋgs n pa tõog n põsga, la ãndũni ka yẽ n bugs fom, la m taas fo tɩ f zoe n zãaga a buudã ne taaba d fãa na paam tɩlgrã laasra. Lel yaa woto mosã nabiyaamã alayhi salatu wasalam leb n yeel yaa ad laasrã mam pa le rat n seg neda t'a a wẽga nebã fũtu tɩ fũta b wʋk n zɩlg yublã t'a hal t'a yublã zõnege ne fũta zɩɩbã sababo t'a kũud ne la yẽred ne n pa rat n yek wã me soab laasrã dɛ, t'a wa yet mam sõnga m kõn sõnga ye, m pa tar sõngr wẽnd nengẽ n na n kõode, la amliku laka min allahi shay'a qad balagtuk, m pa tar pʋɩɩr wẽnd nengẽ n na n yãk n kõ fe, bala m taas fame. Ãdem-biisã arzegsã hal n tog n tãag fũta nebã, fũta yaa nebã, kursa yaa ba arzegs wɛ. A tara sẽn maaneme tɩ yaa ganima, a tara lislaambã me sẽn mi n kotɩɩse wo. Yãmb sã n mi n kelg misa wã sãnda wakat ninga b tõnd yeelame tɩ lislaambã sẽn tara b fũtu bɩ b naag n wa ne tɩ d rak n tog n sõnga a zagl namba tɩ b wa ne fũtã, tɩ fo get fo yaa fũta koglga n wa yã fũug ninga. Fũuga tara daraja, fũuga tar valɛɛrɛ n yɩɩd fo fũta fo sẽn yarã tɩ fo rat n faooga yembre. Fo sẽn faoogda wa yaa laasra a lebgda sɩbgre, a lebgda mosɩɩba n zomb fo yubla hal t'a zõnege tɩ yaa mosɩɩb zombgo. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yã ra n wa yɛkemde tɩ f yɛkem me f sõn kos kõn pid ye, m kõn paam tɩlgr wẽnd nengẽ n kõ f la ye. Bala m taas fa ãn dũni tɩ f zoe n zãag zãmb kãngã bʋʋdo a ne taaba leb n yaa woto. Yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame: la alfayna ahadukum, n pa rat n yek yãmb yem kam yaji'u yawma alqiyama, t'a wa alkiyom daare, ala raqbatihi samitun, t'a yuble zugu ligd ning sẽn pa tar bʋʋr pa gomda sẽn yaa sãnema a ne wanzuri wã. La yãmb me sẽn dɩtɛ a yaa sefa, a yaa dolaarɛ, a sẽn wa n yaa ligd ninga tɩ y tara t'a be y loosẽ wã t'a pa goamd ye, a be y zagsẽ wã t'a pa goamd ye, tɩ f tõnd wẽg neda t'a pa goamd ye, tõnd zao ned nengẽ t'a pa goamd ye, ned tõnd zĩig ne ligdi t'a ligdã vɩlg n dega kɩrenga tɩ fo rɩka tɩ ligdã pa tõnd yɛɛla soab tɩ b rɩkdem ye, a sĩnda woto n pa goamda. La y sã n wẽga bãng tɩ laasrã y na n wa yaa ne musɩɩba, y na n wa yaa ne musɩɩba dɛ. La y sã n yek maam n dat n yãbe tɩ m tɩlg yaa n põsg yaa n pa sos tɩlgr Wẽnnaam nengẽ na n kõ ba raare. Bala tɩ bõe yĩnga m taas yaa ãn dũni tɩ y zoe n zãag ãdem-biisã arzegsɛ, zãag y nebã arzegsɛ, m taas yaa yãonda ãn dũni. Il wãnkat kãngã zu-laɩg ning sẽn bɛɛ wã tʋka f yembre, musɩɩb ning sẽn bɛɛ wã zãag f yembre, moga tooga f yembre, lemba sũpa noomã f yembre, tɩ fo n wẽga ãn dũni fo n na n dɩka musɩɩba laasra. Yel mo nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yeelame yaa wãnda fãa yaa bõe? Pa nabiyaamã pa rat nebã sug-sug ye, pa nabiyaamã pa rat n kos Wẽnnaam t'a yaafɩ ye. La a taasã yãmb ãn dũni tɩ y zoe n zãag wẽgda, a taasã yãmb ãn dũni tɩ y zoe n zãag zãmba, a taasã yãmb ãn dũni zoe n zãage ãdem-biisã arzegsɛ. Bala lislaamã a pa tog n na n dɩ arzɛka tɩ pa tũ sor ye, a pa tog n dɩ arzɛk tɩ pa tũ sor ye. A sã n dɩ arzɛk tɩ pa tũ sore, akalahu bilbatil, a rɛɛla ne ziri, a rɛɛla ne zĩlem-beedo, na n lebga yelle, na n lebga mosɩɩbã laasrã daare. Ya rẽnda n kɩt mosã t'a Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala a yeelame yaa ãdem-biig ning sẽn zãmba arzegsã ãn dũni ka ad laasrã yaooda sɩd ya belle la yaa yao bõe musɩɩbo, ya bugum wɛ, ya musɩɩb wɛ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam taoor tɩ dũni wã pa yiki, a kõo yems sẽn zãmbe tɩ bugmã zoe n widg b zugu tao tɩ dũni wã nan pa yik tɩ nebã be tẽn-gãngã poor zuka. Ya rẽnda n kɩt mosã t'a Imamu Zahabi yeel yaa ned ning sẽn wa n dɩka n yi arzegsã b sẽn gom tɩ loogã ganima wã arzegsɛ taoor tɩ b pa pʋɩt ned fãa rɩka pʋɩɩra tɩ fo sor n tol n tog n yãk tɩ fo rẽnda. Tõnd zamaana nebã wʋsga lebga woto n noomba sã n yet lislaambã arzɛka la yẽ sor n tog n gʋsg tɩ yẽ rẽnda, ĩmma yẽ limond sababɔ yẽ limaama, ĩmma yẽ landãan sababɔ yẽ landãana, ĩmma yẽ me sẽn tʋmdɛ misrã pʋgã sababɔ t'a yet tɩ yã tʋm-tʋmda t'a wudg n tog n gʋsge tɩ yaa yẽnda re ad yet ya fo rẽ, yaa la yet ya fo rẽnde lislaambã fãa arzɛka fo wa tɩ wẽndẽ tɩ fo rẽnde sãn yaa gãnegrã n gãnegɛ yẽ yaa toore bat gãnegrã tõn gãnega arzɛk pʋga yã wã yaa lislaambã fãa arzɛka. La neb nins n maand woto kõ yẽ woto, neb nins n maand woto kõ yẽ woto, b sã n tõdga kũun kãnga sã n pa rɩɩb n ka be zakẽ tɩ fo na n ki kom la fo tõn yãk wa kɩrɛ yẽ me yãkra ninsamd wɛ. Dĩinã yɛla wa kɩr poorẽ la ãdem-biig na n tog n pɛrtɛ a pʋʋs bɛd laasrã daare. Yaa nunu poorẽ tɩ ãdem-biig tog n ba wa pʋʋsgã yõod n pa yã ye. Yaa wõ ya bũmb la ninga fo sẽn dɛɛgã wã fo mi. Fo sẽn n faoogã wã, fo sẽn yãkã wã, a tõog n sẽda fo yẽnda boko, a pa tõog n sẽde fo kõn tol n yã vɩɩmã pʋga. La a musiba yaoog n bɩ laasr n kolld fo, a musiba bɩ laasr n kolld f dɛ. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame yaa: inna rijalan yatakhawaduna fi malillah bigayri haq falahum nnaru yawma alqiyama. Neb n be n faoode wẽnda arzɛka pʋga tɩ pa yɩ ne hake, la bugum be neb laasra daare. Neb be wẽnda arzɛka pʋgẽ n faooda tɩ pa yɩ ne hake, la bugum be neb a laasra daare dɛ. Wãnkat ninga dĩinã yɛla yaa pa belg taab zĩig wɛ, a pa reem zĩig wɛ, yaa ãdem-biigã sẽn wa n tʋmd ne pʋ-peelem. Rɩl arzɛgsã bale sõor wʋsgo, yãmb sã n yuugd tẽnsã n maand wa a zu-namba, yãmb na n tʋg n mikame tɩ misa piiga waya fãa zabrã tʋg n yaa b kaoofr bila poore, kaoofr bila poore zabrã tʋg n yaa be. Sẽn wat n pa kaoofrã wat n pa yɩ misre yembre, sẽn kella fãa wat n yaa arzɛk kãngã poore. Tɩ nimba yaa bũmb sẽn pa yɩɩd wakir tusri la wakir tusri yaa wakir nu. Yãmb sã n yãka tɩ pa tũ ne sore, a fitna wã tõe n yɩɩga milliard nam fitna wã. Yãmb sẽn yãka t'a pa tũ sora bala, tɩ ligrã yaa kɩdga, paa yaa kɩdga la sẽn zabda wa, la sẽn yaa zãmba, yaa zãmba la sẽn wat ne zabrã. La ka pa ligda paoodlmã ne a waooglmã ye, yaa ligda sẽn yɩ zãmba, zãmba sẽn tʋm ne zãmb sora la sẽn wat ne musiib rãmba. Nina me sẽn datã pa sẽn bɛ ba ligda zugã n zãmbde, yaa yẽnd tẽeg tɩ b zãmbda, tɩ yẽ me rat n paam n kẽnd tʋ zãmbe t'a wẽdgd ne zabr n dat be. Rɩla yaa ligdi tɩ d yaa fi sabilillah, fi sabilillah, tɩ neb na n ninga fi sabilillah n tʋg n paam arzẽna, tɩ fo reegda tʋg n yak bugme, tɩ fo sã n pa rɩk pʋ-peelem neede naag ne fo sẽn tʋʋmda sẽn yaa yel-sõmd tʋʋmda. Bale fo tʋʋmdã fo reega basam yam n dogl f menga, fo reega basam yam n dogl f menga n tara basam yam. Alhamdulillah, ãdem biime fo manegda f tẽebã. Bal lislaangã tʋʋma pa fo yãta mosiib ning sẽn bɩ be wã n zoe n bas ye. Ya yãmb n na n tʋma, la yãmb sẽn na n tʋma wã baa yaa condition la yãmb na n tʋm ne yãmb tõnd tʋma ne condition wã, tɩ lislaambã mi tẽegre tɩ b reglga tɩ y tʋmde. La ãmba fo tʋg n zãmba ne limoongã yʋʋra, limoongã yʋʋr la a zãmb ne. Tõnd yaa misrã yembre, ned sẽn yãk zaka n wata misrẽ wã tɩ yẽ kõ ya misrã rẽmba, tɩ b rɩk n kõ limaamã t'a kõ ya misrã rẽmba n pa le tẽn ligdã sõora kɔa. Limaamã kell n vuug n kẽnga zakẽ n ges yẽ me zo-nam misrã pʋga n boole tɩ b wa ya ne bũmb misrẽ wã yaa fo me reege pa ligdã dɛ sɩkr la a tora. Yẽ rɩka ligdã n bĩng la a tʋg n da sɩkr paka tãabo n pʋɩ nebã wãna. Mik ligdã soab me yẽ me yaoog n mia misrẽ wã nebã sẽn pa sõmba tudgu be. Misrã rẽmb fãa miiba tɩ nen-kãensã rẽmbã b alhaala pa solg kɔa, tɩ yẽ miin tɩ limaamã sãn deeg ligdã tɩ yaa pʋ-peelem, nen-kãensã pa tõnd pa paam ye. La yẽ me yẽ pa yel limaamã tara togs tɩ a yẽ n kõ kɔa. Ayo, yãmb miyame tɩ sõor wʋsgo ned sã n kõ ligd la a pa yeele, a pa yet tɩ b ra togse, nebã mi n togsdame kɔa. A zagl mi maan karaama woto. Rɩl b sã n mi n togs woto me, nebã mi mi n togd n goamda a soaba. Pa tɩ la tɩ ned gɩdg daar fãa tɩ b ra togs tɩ a yẽ n kõ kɔa. Yẽ pa tɩ la ye wa. Ned tõnd kõ arzɛk ninga tɩ b togs n kõ wã soaba pa gɩdg dĩinã pʋg kɔa. Baa t'a yel-sõmda pa ta sẽn solg tẽm-tẽmã la wãnkat ninga ãdem-biisã basam yamã meng kaalmã n wat ne vẽnegrã mosã. Nebã meng basam yamã kaalem n wat ne vẽnegrã wãnkat ninga. Tɩ ra wa yã tɩ yã wã soabã yik n na n bʋʋg ra wa a zakẽ wã n tʋ na n togsa tɩ sɩda rõndã wã yẽ yɛla pa sõma baa-baa ye. La yẽ rata tusr la koabga, tɩ m sã n pa yĩmb m yeela kɔa tusr la koabga, la yẽ rata n paam n manega yelle. Bon, yã wã me n da kõ ligd ninga a getame tɩ nen-kãensã rẽmbã be n na n pʋɩba sẽn yɩ kɩdg n taa yaa 520. T'a na n soka t'a limã n pa kõ yãmb bũmb la yeta pa kõ la mam pa pʋd y yʋʋr n yeta kõ ye, n pa yetɩ f tɩ soka la m pa pʋd fo yʋʋr n yeta kõ fe, la m na n tɩ sokame. Tɩ limam na n kaoog zabrɛ. Fo kõ ya ligda la f pʋgd n na n tãasd ne bala la yet ayo fo kõ ãn ne ãna fo n kõba rẽ n bal la mam wat sʋkrẽ sãn pa kõ ne bes wa ne tɩ na n kõ yãmb toore pa zoa ya nife sãn pa kõ ne balɛ wa ne tɩ m na n kõ yãmb toore sã n kõ ya neba togsb rẽmba limaam sũur yiki t'a zabɛ a yet ligdã n pa na n kõ f ye pa na n wilg b rẽmb me muna n feglmã dĩin ne muna n feglem nebã ka bɩ a pʋgẽ ye fo pa yã mosã tɩ limaamã lebg na n tog n yã morã to mosã tɩ morã tog n yã explique yella sẽn yɩ to-to zĩ-kãngã yẽ me maana pʋ-peelem mosã tɩ yẽ n deegã yẽ sã n bãmb tɩ yaa yẽ la b kõ yã bon sãn wa misrẽ wã tɩ b reeg n kõ misrã rɛme yaa limaam rẽ wa pa limaam rẽ dɛ lima a pa mi fo yʋʋra la b mi fo wa la b mi f tʋʋmda limaam reege fo reegdame wa limaam reeg tɩ yaa misrã rẽnde fo la misrã la a sɩd tɩ f yaa limaam n be misrẽ wã wa la wã lebga lislaambã fãa arzɛka fo sã n wa na n kõ a sã n yet reeg n pʋyɛ fo tara sore n tõm bao misrã miskɩɩmba n pʋyɛ la ãmma fo rɩka ne zãmb sore n na n bao sɩka n kõ nebã la f tog n pĩmd f arzɛka yaa zu-loɛɛg wa ya rẽnda n kɩt mosã tɩ wo arzɛgsã yelle nebã pa tõnd pa zab taabã pʋgẽ wɛ bal yell ning wat n wa yame pa yet yãmb rɩ ye tɩ yãmb rɩ yẽ pa yelle n bas taaba ligdã yaoogd na pa sẽn yet rɩ ye tɩ yãmb rẽ n bas taaba wo ligd ning sẽn wa tɩ rɩ la yeelame tɩ yãmb mengã pʋɩ taaba tɩ yãmb rɩ n bas taaba ya sɩd tɩ tõnd mi n goma me yeele misr fãa modge yãmb wa ya bʋʋd zeb-zeb tɩ b wa tar sʋk tɩ yaa no-loeer sika pags poore yaa no-loeer mun yond poore a pa kõt yãmb daraja wa la yaa yãmb mengã n tog n dɩk na kẽndr me n da zab ne taab sɩka y poorẽ ye tog n dɩka basem yam la y tog n dɩk n tʋm tʋʋmã fãa gill kɛp ne basem yam Wẽnnaam dĩinã sẽn data ya woto ya rẽnda n kɩt mosã tɩ arzɛgsã yɛla tõnd sã n dɩka tɩ yaa yel-bia baa nebã pa bãng dũni ka n koriisi Wẽnnaam nee fãa wa tõnd na n tog n yã yaa musɩɩba laasr daare ya rẽnda n kɩta Imamu Zahabi yeene yã ned ning sẽn wa n zãmba aw min beitil mali bigayri idni limami walma yaa lislaambã arzɛka lislaambã fãa arzɛkã ned tõnd paama arzɛka tɩ yell ka be wa wõ lislaambã fãa naag n tigim arzɛka tɩ b yãk taoor soaba tõnd taoor soaba yaa zagla tɩ yẽ la taoor soaba yẽ me na n yalsa ne wẽnd saglsã tʋʋma la a yals n ges ne manegre ned wa ne zu-loɛɛga neda wa ne zu-loɛɛga tɩ zu-loɛɛga tara pãnga tɩ b tog n yã taoor soabã ned n wa ne woto la woto tõnd yaoog n pa tar d meng n na n kõ ye d ges lislaambã arzɛk wã yaa yãk woto n manega yella wakat kãngã arzɛka yãkr tũ sore wɛ arzɛka yãkr tũ sore bala yet lislaambã fãa arzɛka yaa fa masalan wala woto tõnd misrẽ ka wo daar sã n ta tɩ d yet fi sabilillah nina wa taa yãka nuun ninge la a zot n lebd hal pug pɛɛlsẽ ninga tõnd tõnd dat n tʋm tʋʋm ka yike tõnd lag n mia n been la ya yãmb n yõgeneg mosã n yãk y taoorɛ la n yõgeneg y tʋʋmã ne so-kãngã mosã la yãmb get manegrã n yiisd arzɛka pa wolo ned gãandda a zak n bal n tags fo f yembre ay tɩ no tɩ yella n ne woto wã tɩ m yãk n maneg ka tɩ yaa lislaambã fãare fo n togd n sãag bĩnda laasre Wẽnnaam pa na n basa fo ya rẽnda n kɩt mosã tɩ arzɛka rata koglgo a rata gũusgo bal dĩinã meng sẽn wa yaa a sẽn koglg ãdem-biig dĩinã poorẽ la a koglg ãdem-biig yõorã poorẽ la a koglg ãdem-biig rogmã poorẽ yaa ãdem-biig arzɛka la a koglg ya ãdem-biig arzɛkã ne sẽn koglga ãdem-biigã meng yamã poorẽ ãdem-biig arzɛka arzɛka yaa n kogend dɛ b sã n basa yaarɛ ãdem-biisã na n yeeba taaba b na n yeeba taab hakɛ namba ya rẽnda n kɩ tɩ lislaambã sẽn be zĩig woo zĩiga b sãn dɩk zãmba n maan b zʋgdɔ b pa le tõnd tʋm yel tɩrg yaa b sãn dɩk zãmb n maan b zʋgdɔ pa le tõnd tʋm yel tɩrg wɛ wo yãmb n na n yõgeneg taaba n dat n maneg million nu yelle tɩ yãmb mengã zoe n zẽka budget wã n gom million piig goamã tɩ pa baa faa yaa yãmb wõrsgã yĩng la y sẽn zẽka woto yãmb mengã me yaa million nu manegda la yãmb meng n dat n wõrsã la y rat n zãmba wã la y rat n dɛɛ wã tɩ y zẽka n tog n yet yaa million piiga yaoog mosã zĩ yãbd tɩ ligdã pa kẽede na n kẽe wãna wãna bala million ba million nu zã n zoe n paame bãmba wõrsga b zoe d wõrsã rẽ la b ket n zĩ ne kara zaal la zĩ tɩ b wa tɩ bidse b pa pidse laasra yãmb na n tɩ pidsa la be rel tʋʋmã rata basem yam. Yãmb yã nabiyaamã alayhi salatu wasalam wankatã, nabiyaamã sẽn mi yeele lislaambã wa y ne arzɛk tɩ d maan woto la woto, tɩ nebã fʋsd goabg la rɩtg n zãmdẽ wã. Yaa basam yamã n be be wã, yaa basam yamã n be be wã dɛ, basam yamã n be be wã. Yaa la neb sãn da sẽn wok yʋgem kobs tãtã n kõ vugrã. Bõe, ãdem-biigã meng sã n kõt n tɩ basam yam ka be, baa tar tusa nu a yãkda kobsi n kõ wa n tɩ rɩɩmã yaa kobsiibã la b rɩya la a suya ligd n laoogdẽ. Basam yamã ka be. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ yãmb sã n get tõnd tʋʋmã wʋsg rũndã rũndã, zãmba yɩɩda basam yamã wa. La fo sã n be kɩreng yaa fo pa ne zãmba wa, fo pa ne zãmba ye. B na n moona yell ning woto tɩ yella yaa faaga, tɩ nina meng wa yel tɩ yẽ rɩka a charge, yẽ n na n manege tɩ bãmb me sẽn moona wã tʋʋmde, yẽ ket n tʋʋmdame tɩ b reesd be n tigimde, tɩ wãndame ned t'a n dɩka a charge, yẽ n na n maane tɩ b tara tigsg woto. Yãmb wat yẽ yell ning sẽn wat n yaa kɛfa tɩ b yel yãmb moon yaa pĩndã yãmb sẽn moon tɩ ned rɩk charge tɩ yãmb tigma soaba wat n kɩtame nebã pa tar basam yam. Yãmb sã n wa yeel zu-loɛɛga nebã nengẽ bʋka, sẽn pa zu-loɛɛga nebã nengẽ yaa bʋka, tɩ b kẽnd n get taab woto. Basam yamã a yaa tɩɩmde. Tõnd sã n ninga tõnd zʋgdã pʋga, nebã ne tʋʋmã sẽn kẽnd vẽenega la nebã fãa sẽn sak vẽenega. Yãmb sã n dɩk t'a yaa zãmb sore rũndã rũndã, yãmb tõnd t'a yaa misr ningde simple omo koabga menga pa tõn yãmb pek misre la daar fãa arzũngã fi sabilillah, fi sabilillah. Yã wã yaa fi sabili shaitan la kay pa fi sabilillah la wãnda. Nebã yẽna paam b yel-sõmde. B sã n na n pek misrã, simple misrã b moondame tɩ b ra omo nan bɩ wa yaa sɩda. Yãmb tõnd bĩnga y ligdi ne tʋlsem namba taaba la ye kos ligd n maneg yella to dĩinã pʋgã pa gɩdg kɔa la a ra yɩ ne zãmb sore. Yãmb tõnd tara ligd y coffre wã, tõnd tara 1 million, tõnd tara 2 million, tɩ yãmb me reglg yẽ yɛl ning sãnda yĩnga kɔa la yell ning wa be be tɩ yãmb rata manegrã la a pa tolg n yaa daroor ye, tɩ yãmb kõ sore ne wall islam ning sẽn tõn yals ne manegre, yẽ pa tar problème kɔa. La sã yaa yãmb mengã ratame n paam n dɩ yãmb sẽn bĩngã wã la y paam n kose, yẽ yaa musɩɩbe sẽn kred Wẽnnaam nengẽ y meng yĩnga. Wẽnna zãagd ne fãa gilli. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ misa wã fõ yãmb misr n wa n be zĩig ning fãa gilli. Yãmb sã n dat n yõgeneg tɩ yõgenega bɩ reng maag yĩng n ges arzɛka yelle, maag yĩnga n ges arzɛka yelle. Bũmb wa bũmb n tõnd wa ne tẽ wẽnga reng n yãk yaa pʋgẽ be, yãk yaa pʋgẽ beene. Fo me sã n yaa neda tɩ b maana fo basam yam n bĩngd arzɛkã, ra sak tɩ nebã maana maan basam yam bale ay baa ned pa maan kaseto, baa ned pa yã maa me la sẽn pa na n dɛɛ wala n tara basam yam ne m menga, nebã me la sẽn maan basam yam ne maama baa ned pa yã. Fo zãmba f menga, fo zãmba f menga dɛ, fo pa tar sẽn na n da tirko paal tɩ pa yetɩ ligd wã baa ya neood paal la fo ra ya zagl n sɩng ligda bĩngrã daare yaa kõmblɛ nam ningr bale. Fo pa le tare fo n tʋm n paam yaa wɛ baa fo kẽngame tɩ ned kõ fo fũugu fo n são ne fo yaa fo na n yet fo ra yam, fo sã n yet b kõ fam menga fo paama yell bale. Mora yembre a yetɩ yẽ ra yẽ me ra noma a menga n be misrẽ n yɩlgd misrã wo misrã dus rãmba wes rãmba tɩ yẽ me yɩlgd n kɔa mosã. Yẽ sã n paam kõmblɛ paald daare ned sẽn yã yẽ fãa mashallah misrã dĩinã sõgenegã n yẽ sõma wã ya woto yã wa yɩlgd misre pa yet ned kõf la daar fãa yaa kõmblɛ paal bale yẽ bas yẽ tolg n bas tẽmã la me fo me da tʋʋmda pa wẽnd yĩng ye, wẽnd yĩng tʋʋma nebã yeel tɩ woto pa woto fo tʋʋmdame yã wa nebã sẽn yeel fãa fo tʋʋmdame bale yẽ pa pak fo ye, nebã n goamda soab fãa fo tʋʋmda f tʋʋma bala b yeelame tɩ tʋʋm wẽnd yĩngã kelg y gom-kãnga dɛ ãdem-biig tʋʋm tɩ yaa wẽnd yĩngã wõn to-to la a bãngda ya fo sẽn tʋmda tɩ pa nebã pẽgb la fo baoode, fo sẽn basda tɩ pa nebã sãbsg la fo zaote ya wãnda la wẽnd yĩnga. A sã n na n bas yelle a basda la wẽnd yĩnga, a sã n na n tʋm yelle a tʋmda la wẽnd yĩnga. Wã n wilgd neda nia n yɩlgre la fo sã n yet nebã gomda ming la fo na n basɛ tɩ b yeelame tɩ fo paamda ligd la fo yaoog n pa paam ligd yĩnga fo na n basame yẽ pa zems wɛ la wilgame tɩ bõe rũndã rũndã ad nebã tẽ sõnga ne taabã sã ne pa taa noomã pʋʋdɛ yaa ka la ka bala. Il wãnkat kãngã fo sã n wa zãadb ligdi ra yeel tɩ b maana fo basam yam ye sãn yaa yã wã ne yã wã la maan fo basam yamã la tɛɛsã zagl ne zagl wa bãmb me sũyã woto bɩ bao yaa basam yamã t'a pide rẽn kɩ tɩ ges simple samde fo n na n deeg ned samde Wẽnnaam dĩinã yeelame tɩ b gʋls wa la b wa ne kaseta ye b gʋlsɛ la b wa ne kaset rãmba tɩ b wa seede ya bõe yĩnga yãmb basam yamã ne yãmb sẽn tar basam yam ne taabã gʋlsɩ la y bao kasete la dĩinã kõo sore tɩ y basam yamã sã n tar pãnga bɩ y tõnd pa gʋlse y tõnd pa wa ne kasete wo sẽn be suratul Bakara aya wookã pʋga y tõe me n pa gʋlsɛ y tõe me n pa wa ne kasete tɩ y basam yamã sã n pida ne taab kɔa la ãn maa sõma sẽn yɩɩda sẽn tʋg n yɩɩda sik wankatɛ tɩ y bao kaset la gʋlsdba ya rẽnda n kɩ tɩ moẽmba yeele pa samd wɛ ya arzɛka tʋʋma la woto arzɛka tʋʋma la woto yãmb baooda y kaseto yãmb baooda y gʋndba yãmb baooda y bĩngdba n na koglg yãmb arzɛkã tɩ yãmb menga tar basam yam ya rẽnda n kɩ t'a leb n yeel yaa walma yaa zakã zak la ning b na n tigm n kõ talsã la b tigm n kõ miskɩɩmbã fo sã n zãmba pʋgẽ fo tara sɩbgr laasra tɩ Wẽnnaam na n sɩbg fo sã n zãmba koa la wãnkat ninga ya wẽnda gom tɩ loogã zaka yaa neda tõe n yãka zaka n wa kõ fo tusa nu reeg n tog n kõ zagla tɩ fo mi t'a pa na n baoola n yeele tɩ mam tʋma ne t'a wa kõ fo tusa nu t'a yãmb bɩ fo miyame t'a pa na n baoola n sok rẽ fo leb n miyame tɩ fo n na n tog n kõ tusa nu wã soab me a pa mi ned ning sẽn kõ wã n na n tog n soke a pa tõe n yugd n bob n tẽngame tɩ ned n yãk zak tusa nu n kõ maam yaa ãna sakda woto la rɩl yaa foom sã la basem yam soab n be tẽng n sogra fo sã n yãk wa kir n nube mora yembre yetɩ baa yaa monto la fo zogme tɩ essence tek n sa fo na n gesa solution ninga a pa neda zak ligdende bala yaa hakɛ wa fo sã n yãk be me n ningi tɩ f tog n togsa f samd n bem zugu koabga la dĩinã pʋga b sã n wa roglg ned t'a tog n na n yals ne zaka yɛla b tog n yãk n kõ yã soaba wal-amilina alayha wo neb nins n yalsd n na n kẽne zaka yɛla yãmb togame n yãk n kõ soaba kɔa la baa pa yãk n kõ fo pa tar sor n na n yãk wakɩr bõnda pʋgẽ sã n pa tar tõog n na n taas b rẽmba tɩ a mam sẽn pa tar ligd na ning essence yĩnga n pa tõog n taase fo tõe n yeela wãnda n tar f burkĩndi la ãmb maa rɛɛgã n na n tʋg n zõbgã fo na paam zõbgr laasre fo sã n yãk bũmbe fo paamda musɩɩb laasra rɩl arzɛgsã fãa ya woto rɩl arzɛgsã ada yaa basam yam yelle ya rẽnda n kɩt mosã t'a yeele tɩ bõe ned ning sẽn maana yã wã fãa jaa yauma alqiyama hamilu ala rakbati a wata alkiyom daare tɩ fo sã n wẽg arzɛg kãensã n pilga f yubla zugu sɩbgr pilgri tɩ Wẽnnaam na n sɩbga fo ya rẽnda n kɩt Wẽnnaam yeel al aya ra pʋga ned ning sẽn zãmba a na n waa ne zãmba laasra laasra a na n waa ne zãmba yaa pa a na n le waa ne t'a yaa rɩɩb wɛ a na n waa ne t'a yaa sɩbgre a na n waa ne t'a yaa musɩɩba ya rẽn kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yaa addu alkhayta والمخيط وإياكم والغلول فإنه عار على أهله وفي رواية على صاحبه يوم القيامة. والحديث في ابن ماجه وحسنه الألباني في الصحيحة رحمه الله تعالى. نبينا عليه الصلاة والسلام يلم الإسلام أرزق بقى هي غنيمة هي بزاقسة هي الإسلام بهن لوب بليجدا هي الإسلام أرزق فا a hakɛ sẽn wa n be fo zugu tɩ yaa laŋmo walma yaa supim sẽn suiid ne laŋa n sẽ wã bɩ rɩka n tʋ kɩsɛ rɩk yaa n tʋ kɩsdɛ sã n pa rẽ ad y sã n zãmb dũni n bugsd tɩ y sã n zãmbo y sã n zãmbe bãng t'a yaa yãnd ne y laasra a ne yaa yãnd ne y laasra wa ad n bɩ mengã sã n tagsɛ a yeel soalma arzɛka woto wã a noomã yõore la fo sã n tags koɛɛga arzɛt ka noomã ne noomã to fo pa kẽed zãmb pʋgẽ ye fo pa kẽed zãmb pʋgdɛ la ned vɩɩmã wãnkat ninga yɛl sãnda n be tɩ ãdem-biigã pa maagd yĩngẽ n régime ye fo sã n yaa lislaamã fo tags Wẽnnaam sẽn kõ fo dĩinã neemã wã la fo leb n tags Wẽnnaam yetɩ yõor ka be tẽngãngã poor zug tɩ Wẽnd pa na n dɩlg ye. Fo sã n tags yã wã sõma, fo sekda f meng ne Wẽnnaam sẽn kõ fo. Wẽnnaam sẽn kõ fo wã, fo sekda f meng ne. Nina tõe n wɛoog a menga n yõog nenga n pa le gom ne nebã ye. Fo sã n soka tɩ yaa talemdã yĩnga, fo n yõog nenga n loog ne bɩ fo n pa gom ne nebã n loog ne bɩ ala n keta la fo na n yõogame n sɩd wa yõk bugum t'a ket n bale. La fo sã n yols f menga n tags bal tɩ yaa Wẽnnaam n maanda sẽn date la fo rɩk sababa, fo n dik sababa bale tɩ pa yɩ ne zãmbe. Fo n na n yik n tʋg n yeel ned menga tɩ sɩd kengame tɩ f pa tar n kẽede, fo tʋg n yeel neda zagla kõm kobs naase, fo yõka sabab wɛ. Kosga yaa a pa pẽg ye la pa sẽn na n wa yaa dao roor wɛ, fo yõka sabab. La fo sã n tʋg n zãmbe wa kɩra yen tẽng, fo paam musib laasr. Hadis namba n na n wa wa ya rẽnda n kɩt mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam لما استعمل ابن اللتبية على الصدقة وقدم وقال هذا لكم وهذا أهدي لي، فصعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر وحمد الله وأثنى عليه إلى أن قال والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا جاء يوم القيامة يحمله، فلا أعرف رجلا منكم لقي الله يحمل بعيرا له رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعر، ثم رفع يده صلى الله عليه وسلم فقال اللهم هل بلغت، وفي رواية كررها ثلاث مرات. نبينا عليه الصلاة والسلام كالغير صلى أو يسا ندى يمبري توما تتغن تيجم arzɛk n wa ne ya lislaamba arzɛka tʋg n tigm n wa ne a n tʋg n tigm arzɛka n sa wã a sẽn wa n wa wã la a yiis arzɛka n yeel nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam arzɛka mam sẽn tigmã la wã la wãnda ne wãnda la wãnda la wãnda yaa neb n kõ maam kado. Nabiyaamã yik wa n dʋ mimbara zugu a yeelame yaa n pẽgd Wẽnde n sɩd pẽg Wẽnnaam la a soens Wẽnnaam rẽ poorẽ t'a yeele wallahi yãmb sʋka ned ka be sẽn na n deeg arzɛka tɩ pa yɩ ne a hakɛ rɩlame t'a zɩlga wã ne laasrã daare a na n zɩlg lame wa ne laasrã la yãmb bãnge mam pa mi sʋka ned baa ye n pa miide tɩ f wa yekm laasrã n pilg yʋgemd t'a be f yuglẽ wã n yãbda walma naaf t'a be f yuglẽ wã n yãbda walma pesg t'a be f yuglẽ wã n kʋmdẽ n pa mifde fo n wẽg f menga. Dẽ poorẽ tɩ nabiyaam zẽka nugame soaba Wẽndame n taas bãmb bɩ a taasame a taasamde fo sẽn zãmba wã fo na n pilga lame n wa laasrã. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ dĩinã sãn yiis ned tʋʋma tʋʋmdã zug kado reegd lebga musɩɩba. Rẽn kɩ tɩ moẽmba tigim taaba b sã n yiis ned tʋʋma la b ninga yaoodɔ kado namb ninsã n deegd tʋʋmdã yʋʋr yĩngã ningda tʋʋmdã pʋga. Fo n deegd tʋʋmdã yʋʋr yĩngã yẽ ningda tʋʋmdã pʋga sã n pa fo wa n deta yame n wilgi neb nins n yiis b fo tʋʋmdã tɩ b yãk n lebs fo pa sakd woto de bala sã n kõsr woto neda na n tʋg n basa b sẽn yiis yẽ meng yell ning yilla la a tigim neerẽ wã a ba yiis yẽ yell ning yĩngã wat n pa pak ye lebga sẽn kẽed yẽ laoogẽ Wẽnna yaafdɔ. Ya rẽnda n kɩt mosã nabiyaamã wankatã sallallahu alayhi wa sallam hadis rãmbã n wa nina tẽedame tɩ yaa bedrã pa bedrã wã a yen yɩ zãmb la dĩinã sẽn zabd ne wã bad ãdem-biiga a sã n minimi kɩdg kɩdgã yaa yẽ la a sẽn na n sãag bedrẽ. Abu Hurayra radiallahu ta'ala anhu a yeelame yaa خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خيبر. يا ويا هنا وينغي زامبا. A danger wa sẽn ta to-to. Hadis kãngã bɩ a Bukhari la Muslim pʋga t'a Abu Hurayra tɩ yeele bãmb ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam yi n kẽngã Khaybar la yaa zabrɛ. Bãmba sẽn kẽng Khaybara, fa fataha Allahu alayna, Wẽnnaam sõngbame tɩ b tõog n pak Khaybar tẽnga. B paka Khaybar tẽnga, b tõogame kɔa. La bãmba sẽn tõogã, falam nagnam zahaban wala wariqa, bãmb pa paam ghanim sẽn yaa sãnem ye, bãmb leb n pa paam arzɛka sẽn yaa fidda wã wanzur ye. Ghanimna almata, bãmb sẽn paam yaa teedo, والطعام la rɩɩbɔ. الطعام، المتاع، الطعام teedo sẽn yaa laasɛ, rɩɩbɔ, والثياب la futu wã bal la bãmb paame ka ligd pa zĩndi. ثم انطلقنا إلى الوادي, rẽ poorẽ tɩ bãmb looge tẽngã tara ko-saoog bila n tʋg n ta ko-saoog. ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد وهبه له رجل من بني جذام يدعى رفاعة بن يزيد من بني الضبيب. Neda yembre ya nabiyama yemba tɩ rawa yembr n kõ nabiyama yemba kɔa rawa a yita Juzam rẽmbẽ wã tɩ bõna t'a Rifaa bin Yazid. Yẽnda n kõ nabiyama sallallahu alaihi wasallam yemba, tɩ yembã a be ne nabiyama n sõgend nabiyama sallallahu alaihi wasallam. فلما نزل يعني الوادي, nabiyama sẽn wa n sigi ko-saoogẽ wã, قام عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم يحل رحله. Rɩ nabiyam tʋʋm biiga a loogame n tʋg n lodgd nabiyam zɩɩbã sẽn be wed-moogã zug n sikd n kɔa. فرمي بسهم, miki kifr namba n yegd kɩrengã n dat n paam nabiyam nebã n ko. Rɩ yẽ sẽn gilg n tʋg n be ka wa n dat n sik teedã la b sẽn tẽ wã ne peemde, b tẽ wala ne peemde. نعم، فرمي بسهم فكان فيه حتفه, tɩ peemda yaa sababɔ ne a yõor yiibu, yõor yiib zĩig pʋgẽ. فقلنا, Abu Hurayra tɩ t'a maan kaalmã la bãmb yɛɛ ne yaa: هنيئا له بالشهادة يا رسول الله. A wẽnd tẽ tʋʋma nin-kãngã yẽ tõnd na yet bɛɛl bɛɛl bene a kɩ shahiid kũum, yẽ wã kɩ shahiid kũum. فقال رسول الله: كلا. La nabiya mit basẽ, bas-y gom-kãngã de, bas-y gom-kãngã de. والذي نفسي بيده, mam wẽena ne m yõorã sẽn be naab ning nugẽ wã, إن الشملة لتلتهب عليه نارا أخذها من الغنائم لم تصبها المحاصيل. Peem vilga a sẽn zu wã yẽ la b kell n sok ne yĩngã fãa t'a wit bugum. La yaa tõnd sẽn wa n paam ganima tɩ fũta be be wã la a tʋm n yãka tɩ b pa paama naag pʋɩbã pʋgẽ yẽ n widg bugmã zugu. A shamla, shamla wã a yaa fũug sẽn maan peende la a baasga b maana zerd zerdo, maana baasga zerd zerdo. Tõnd dɩkame n palg zug naag n sẽbg ne yuglã. Bon, arab same b sã n min tar tʋʋma, b rɩkda lame n sẽbg pʋʋn sokã na yelga la biooda lengd ne vʋɩgã fãa ye. Shamla wã la rẽnde peende sẽn gɩdg ned sẽn kõn kẽ ned sẽn zab jihaade tɩ peend gɩdga arzẽna ned sẽn sõgend nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a yʋgemda yɛla n sikdẽ la a rʋʋsdẽ peend sabab la a sẽn kong arzẽna ya zãmba. La neb n paam daara yaa n yɩɩd pɛɛla, neb n paam daara yaa yel bɛd-bɛda fũ bɛd-bɛda la pa bugum koamb wɛ zãmba. ففزع الناس, nabiyama an yeel woto wã sallallahu alayhi wa sallam nebã yaygem peende tɩ bugum widgã zugu zĩig pʋgẽ woto bala yaa maan kaalem zĩig pʋgẽ wã bala tɩ bugumã zoe n widgã zugu ne peende nebã yaygem. فجاء رجل بشراك أو شراكين, la neda yembr sẽn yik top a ne neoodr laoodga pĩndã neoodrã loodse fabrikda toore yaa gãngo la b maan gãnga t'a tõnd gaang naoorã. Donc wakat kãngã fo tõog fo bilka neood la zĩiga to n wa rɩk laoodgã ninge, laoodgã valɛɛr meng yɩɩda neoodr, bat neoodgã kiidame n basd loodsã tɩ ned a yembr yik n tog n tall laoodg bɩ yaa loodsã yiib n wa rɩk n kõ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Faqala, n yeel yaa: ubsibtu yawma Khaybara, ya ad yaa Khaybar daara la mam me paam loods kãensã, la mam me ra pa rɩka d naag tɩ pʋ ye. Yẽ la m sẽn tall n na n wa ne wã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl n yã shirakun aw shirakani min nar. Wallahi, laoodga pa bɩ loodsa a yiibu ya bugum yẽ f rod laoodga. Fo sã n yãka lislaamba arzɛk pʋga, bugum la fo n wʋkã yella pa reem wɛ. Wãnda yaa n ya nabiyaam sahaabsã tõnd wankatã nina tooda ne zãmba n zĩ fo gomdame n gom n gom n gome t'a basa yike tɩ dũni wã meng n lebg woto. Wallahi, laasra fo na bãng neb n da pa maanda fo n belg f meng ne wẽgda n zĩ n sãm tɩ yaa nebã fãa n vʋɩ ne wẽgdo. Laasra fo na n tʋg n yã yã musiiba n bãng yam wẽnna yaafdɔ rẽn hadisa yembr n wa Abdallah bni Amr radiallahu anhuma qala: كان على ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل يقال له كركر، وقرئ كركر وكركر. نيدا يمبري عربي نبيام عليه الصلاة والسلام زيبون نبيام زيبا ين لا جتا سيكري أروس مهم ساندي 20 يهند الله وين فمات، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو في النار. أكيد أما أنا كعلم la nabiyaam yaa bɩ bugmã pʋga, nabiyaam yaa bɩ bugmã pʋga. فذهب الناس فذهبوا ينظرون إليه، نبا كينغ نان تقن جها تيدا، فوجدوا عباءة قد غلها. أب تقن ميكم تي زغون فمو فم بيدري هي هو عباءة موديل هي يندم باتار قلا ndikam pidiwoto yibuud la zuiti be teedõ yẽ la sẽn be bugmã pʋgã. Arzɛkã d kogla ya rẽnda n kɩt mosã a Zayd bn Khalid al-Juhani a yeelame yaa أن رجلا غل في غزوة خيبر، فامتنع النبي صلى الله عليه وسلم من الصلاة عليه، وقال: إن صاحبكم غل في سبيل الله. قال: ففتشنا متاعه فوجدنا فيه خرزا من خرز اليهود ما يساوى درهمين. درهمين لا يتجاوز 300 وهكذا. نبي عليه الصلاة والسلام أوان يتزابر يا خيبر تنري يمرمان كالم نبي أمي يبان أمفوسي أزامبم arzɛka pʋga kẽ pa na n pʋʋse ganima arzɛk la a zãmb ya sahab sã n tog n na n vaasa teedã b tog n mikame tɩ sordga n ya yahud nambã fũ sordga ye la a rɩk n bĩnga teedã pʋga. A yẽ teoogã tɩ yẽ rat kɔa a gɛtẽ zãma wã waoogã b tõnd pʋyame tɩ pa ta yẽ t'a rɩka n solg rẽ yĩng la nabiyaamã yaa pa na n pʋʋse ye. الإمام أحمد رحمه الله تعالى أيلم يا ما نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم امتنع من الصلاة على أحد إلا على الغال وقاتل نفسه. بامباتولوم حديثي نبي أم تندقم تنير مان كالم نبي أم تندق تبانام بوسا سامبا نبي يب أبيبي ندهن زامبل إسلام بأرزكا نبي أم نيجي يتني بانام بوسا a yiib soaba ned n yiisa meng yõore nabiyaamã yeelame yẽ pa na n pʋʋse lislaambã yẽ tʋg n pʋʋsa lame bala pa kifre a pʋʋsda lame la nabiyaamã tõdgame t'a pa na n pʋʋsa n na n vẽnega tʋʋmda sẽn ya wẽnga la sẽn ya zu-beedo la sẽn ya halkr ne dũni laasra la na ne rẽ lislaambã yẽ pʋʋsda lame zãmbã wẽgda ãdem-biis sã n pa põsga a menga ãn dũni fo na n yɛl la toog soab dũnika n tʋg yɩ kukum toog soab laasra rẽnd n kɩt hadiis n wa tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame hadaya al-ummal ghulul b sẽn tʋms b rɛm tʋʋma. Tɩ b kõ tɩ b kado nambẽ tɩ b rɛɛgdẽ wã yaa zãmbo. Alhadaya al-ummal wo b na n yiis ned zaka tog n kõ zagl zaka tusa yiibu t'a tog n kõ tɩ neda log ree kobs yiiba yaa tɩ fo me t'a a ree wõrd n sui yaa yẽnd tẽes fo tʋʋma la pa reegd dɛ yaa tʋ tʋʋmd la mam wa n taase dĩinã pa kõ sor tɩ mam wa reege wa hakada dĩinã yɛl kẽnda ne pʋ-peelem wɛ a kẽndame tɩ yaa vẽeneg wɛ wẽnna zãagd ne zãmba yaa rẽnd n kɩta imamu zahabi yeele tɩ sã yaa ne dag noor kãngã wɛɛngẽ wã hadis namba waa wʋsgo la mikame tɩ dag noor n be taoorã n koll tõnd wẽgdã bala yã wã yaa wẽgdɔ la a pa gũbg zãng ye yãka zĩig n vɩɩs kɔa lislaamba arzɛka sẽn yaa lislaamba société wã fãa arzɛka kɔa la yaa lislaamba société wã fãa arzɛkã a yaa yãmb sã n cotise ligdi dat n me misri dat n me karen-doogo dat n na n yaood y kʋʋrã dat n na n yaood y koom dat n na n teel y misri dat n na n manes yɛla taaba yãmb fãa ligdi ne yɛng sã n zãmba paama yell wẽnd nengẽ a paama problème dɛ la wẽnna yaafdɔ la wẽgda meng na n watame la imamu zahabi a vɩrg n kõ tõnd vẽenem koɛɛg-koɛɛga wẽgda sẽn tar tõkr ãdem-biisã ne taaba yɛla tãabo pipi yaa bõe aqlul mali bilbatil fo na n dɩ ned arzɛka ziri zugu tɩ fo rɛɛ arzɛka kɔa yo ned n na n da ned la a modga ne lɛng wɛ sã n fo raalame t'a yãk lɛnga yẽ meng raabo la yẽ meng sũ-noog n na n kõ fo yẽ yaa yãmb n waoog taaba dĩinã pa gɩdgd rẽ wã la fo meng n modga ne fo raabã tɩ la y t'a ning lɛnga yaa ziri la fo n dɩ ne arzɛka wa lebga ziri la fo sẽn dɩ ne arzɛka walla b na n kõ fo zak tɩ fo pʋɩ neba tɩ fo boole neba b kõ maam kũun tɩ m wa kõ fo ne condition dɛ dɩl fo modg tɩ mam pʋɩr zĩndi yã wã me sẽn zĩ tɩ yaa zaalmã yaa la a yɛɛsd na wã põsgã wã yĩnga t'a sakɛ mik fo n deega wã musɩɩb la fo n deega yaa musɩɩb la fo n deega wa fo taasda kũunã a soaba pa pʋɩr n yagend be de wẽnna yaafdɔ a yiib n soaba zulmu libadi bilqatli waldarbi walkasri waljarah yemsã wẽgbo a ne kʋʋbɔ la pãbre la kaoobo la poglgo yã wã yaa wẽgdɔ la yã wã goamã na n wata a tãab n soaba zulmu libadi bishatbi wallani wasabbi walqadf yemsã wẽgdɔ a ne tʋya la kãabgɔ la rõdga wã fãa yaa wẽgdɔ tɩ ãdem-biigã sã n wẽga a paamda musɩɩba النبي عليه الصلاة والسلام أمان خطبة حجة الوداع من يليا ألا إن دماءكم بغيت يم زيما وأموالكم لا يم أرزغسر وأعراضكم لا يم بركيندا لا يندنغا عليكم حرام أيا حرام يم نتابزو أيا حرام يم نتابزو كحرمة يومكم هذا ومن داره يا لهرم داره تيا حرام هيجي ما ndبزو pasomba maan wa في شهركم هذا لهرم كيو هي محرم كيو بورتبيت يم يا كيو تو وين باتوم دا بوري في بلدكم هذا مكتنga pora هي لهرم تنga tɩ wẽn-kɩɩsg pa maanda pʋgẽ wã yãmb ne haram kãensã n pʋg taab n be daar n kãensã pʋgẽ woto wã dɛ yãmb me ne taabã y zɩɩmã y arzɛgsã y burkindã a yaa haram y ne taab sʋk woto sã n wẽga bala y na n paama yelle laasra daare yaa rẽn kɩt mosã tɩ ãdem-biig sã n zãmb nebã arzɛgsɛ n tog n dat n na n yãka n maan sãra wẽnd pa reegd wa wẽnd pa reegd dɛ ينكد حديث نيغا امام مسلم ولا حديث نيغا لا يقبل الله صلاه بغير طهور نيد سم باتار كوم بوسو وين بريق ولا صدقه من غلول شرا هي زامبي وين بريق للي اتون الاسلام زمان ارزكان. Arzɛkã, arzɛkã d maan sugri ãdem-biig fãa yaa yẽga menga, ned fãa nidg pãnga n tʋme n bao f halala. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame yaa tɩ ad wẽnd nabiyaamã Daawʋʋda ne sẽn yaa wẽnd nabiyaamã yaa a nuga la a ra tʋmd ne n dɩtẽ. La rẽn ket nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ yãmb yen kam sẽn na n dɩk wĩiri n doog tãngã n tog n wɩɩs raado paam ra-killa ye sã n tõnd zamaana tɩ wẽnd sõnga tɩ fo faoorɛ wa rẽm pa yõka ye t'a wa koose paama rɩɩbã n dɩ a poorã kurame wo, a poorã pa kur wo, wãnda la a yaa bark ned Wẽnnaam dĩinã pʋga n yɩɩda a sẽn na n tog n tẽega nugã n kot nebã la yã sõma bas nebã kosgo la a tog n zãmbd b mosã. Yẽ soaba b na n yeelame tɩ bõe pa tɩ la d fo tʋʋmã yɩ raad wɩɩb wa, tʋʋmã taab be be lame n tʋmd n baood ligd wa, koosg be be lame, nus tʋʋm be be lame, koobã meng be be lame, tʋʋmã waoogẽ. Fo sã n tõdga tɩ fo yĩngã nemda la fo nonga peesdame la fo yaa n naas bɩ fo yaa pesgo, pesg nemd tara yõodo tɩ b na n tʋ pees raagẽ. Fo nemda yaa ala na n pɛɛsa bũmb n yaa na n wa ki n fʋʋs yaa wã t'a pusg bĩm zũi bala fo na n wuba la woto n tõdg tʋʋmã n maan bõe n zĩig tɩ yaa nebã ne na n vẽeg beoogã kell yaa solution ning yẽ sẽn na paam n zãmb neda bala n bɩ a zugẽ t'a rɩk rẽ n zĩ kard ne sɛb fãa tagsd ne yama arzɛg kãngã mam yãkda wakɩra wõna a pʋgẽ tɩ nebã pa bãngẽ yã wã la n zĩig t'a d tagsa na n yel nimso. Wẽnna maneg tʋʋmã n kõdo la Wẽnna yaafd zũnoob rãmba. Arzɛkã fo sã n mi tɩ f yaa valenga tɩ f pĩnd n zãag f meng ne pa tɩ la tɩ fo bĩng nebã ligd, pa tɩ la tɩ fo bĩng nebã ligd, la f sã n mi tɩ f yaa valenga la f tog n bĩnga bala ãdem-biig sã n tags koɛɛga, wallay baa fo pa bĩng ligd kãngã bũmb pa na maan foo ye, baa fo pa paam ligd kãngã bũmb pa na maan foo ye. Rɩl zu-laɛɛga yaa fo n dɩka n kõs menga fo mi n tɩ f pa tõe n zãag ye la f tog n dɛɛga yãka nuwã n dɩ, yãka piigã n dɩ, fo pa togd n sãada n yet ling fãm wɛ fo n dɩ la yaa rẽnda n kɩt mosã arzɛkã d maan gũusgo tʋm ne f basem yam sã n na n bĩng lislaambã arzɛka bĩnga ne basem yam wakɩr pa yãkda pʋgẽ ye. Tʋʋma taab n yaa dĩinã tʋʋma, tʋʋma ne basem yam fo paamda a yaooda wɛ tɩ be neere la f paam zu-noogã la fo sã n zãmbe nebã pa bãngẽ fo na n paama problɛm Wẽnnaam nengẽ, nebã sã n bãngẽ ay fo paama problɛm dũni la laasrɛ bala f lebg ne yaalg nebã nengẽ. Wẽnna yaafdɔ n na reeg tũudmã, Wẽnna baasd neere kota Wẽnnaam t'a maan d segl sõngo ne Wẽnnaam sẽn nong la a yardẽ wã. Wẽnnaam ya soaba a yaa kõt bedre a yaa waoogr naaba, Wẽnna waoogd fãa, Wẽnna zãagd ne zãmbã, Wẽnna zãagd ne zãmba soaya d tʋʋmã fãa gilli, Wẽnna sõngd ne pʋ-peelem. Islam da tʋʋmde tõnd me sẽn wa n dɩk n dogl d menga d bãng tɩ yel-sõmd n be be, tʋʋmda yaa bedre a yaa kɩdga yel-sõmd n be be la Wẽnnaam dĩinã ratame tɩ tʋma ne basem yam la d tʋma ne sɩda la d tʋma ne pʋ-peelem. Wãnkat kãngã tõnd paamda a yaooda d paamda a nafa wã. Wẽnna baasd fãa gilla neere, Wẽnna kõd arzɛk n tar barka, Wẽnna sõng tɩ d zãag n wẽgda fãa gilli, Wẽnna leb n taasda yopoe ne laafɩ. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.